Mobile. Mobile. Laso mobile he. Itum Karbi atum en thekthelang. Lasi itum en-edet si akemeji la. Athe itum en thekthe. Laso ke-en thekthe ajoine si ajat akesung ta itum phonangbom. Laso ke-en thekthe ajoine pensi komane akorte atum ke phatek kejethap pen itum kejokje pin abangphu atum ta dolang. Laso ke-en thekthe pen ajoine si mobile ta itum ingpuno daklo. Mobile kangpulo pulote ili theklongji, itum kachehonthe, kachesorsa, kachington, kachiputot, arjan kelangno kelangme itum sop theklong-et. Rong isi kopine charvo saisai alam sitame itum mohor nepdet ko upload chok. Apap kedo abangphu lone, apap kave abangphu lone, itum ajat ta munthithe. Internet along upload chokpo, sankur arat langpo, ketherak memeji ke itum akhei. Itum akhei. Lasi itum en thekthelang la. Lapen hala arleng kethe kechikrong atum ta laso mobile pen ajoine kachehonthe iloklok. Lasi itum en nangne bon la. En nangne. En thekthelang itum. En thekthelang.